kai si perintah menikahi gitu ya. Perempuan yang tidak benar, setia, gelarna mekapken Gomer. Em ncidahken kuga sebagai representasi pada saat itu adalah Hosea kepada bangsa Israel melalui perwakilannya, gambarannya ada. Nah, Dibata tuhu-tuhu min bangsa Israel enda, bahasa kita sekarang ya, la tersirangi Dibata atena. Sibar kekelengenna man anak. Ndai ingetken si perlebe kasih. Bukan sepanjang jalan, ya. Adi nendu pe i bas Mazmur, i je pe Allah layaknya seorang ibu bagi bangsanya. Aku, gitu ya. Dengan kasihku sendiri kususui. Tidak tuhu-tuhu. Nanti sih kalau pendeta, aku nge si la jelas begi siapa begi, ya. Kadang dengar, kadang enggak gitu. Apa bage ya? Bas aku jelas, Kak. Jelas. Oke. Iya, memang. Oke, ya, teruskan pendeta. Apakah jelas suaraku? Agak putus-putus. Putus-putus dia. Putus-putus ya? Iya, ada tambah jelas. Oh, bas aku jelas ka diaken. Pelan-pelan. Oke, iya. Iya, jadi Dibata ncidahken peranna seperti perempuan atau ibu. Jenda ndai banci sinen kari kuga kin karakter ibu yang ditunjukkan oleh Allah. Ndai enggo kubabai kita, umpamana nanti kam baca di Mazmur 2 ayat 7. Allah sendiri mengatakan, "Aku memperanakkan," peran ibu loh. Kelainan lah maka banci dilaki memperanakkan, tapi labo kuakap e, bagelah. Jangan, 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 jangan. Diberu nge ngenca banci memperanakkan. Dan itu yang diambil oleh Allah peranannya, gitu ya. Maka kesimpulan sementara kita, ibu bagi bangsa Israel. Mari kita lihat. Yang pertama, nina man bana, man bangsa Israel. Apai kam, senina kami Moria, si tubuh anakndu la atendu ngena? Apai kam, senina kami Moria, si tubuh anakndu mis pandangindu? Kuga makana bagenda, kuga makana bagenda, kuakap labo lit. Ku ampun te, kuakap pada umumna nande, naktak nge iluhna. Air mata kebahagiaan. Ngena kal ateta. Dan itu adalah cinta pertama kita, gitu ya. Nah, itu. Bage me ibahan Dibata gambarna ras anak, ras bangsa Israel enda. Ngena kal atena. Di sisi lain, kita lihat bahwa bangsa Israel enda pe bali ka nge bage danak-danak yang plin-plan, yang mobah-mobah ukurna, sungkari, "Ikam ngenca Dibata kami," nina. Tapi pagi, enggo ka sembahna dibata-dibata si deban. Oke, itu karakter child. Karakter si peduaken si icidahken Dibata selaku ia bagi nande, e mekapken iajar-ajarina bangsa Israel. Itatah-tatahna, iangkip-angkipna, artina kelana banci bangsa Israel enda gejapken keleng atena. Itu yang kita baca tadi ya. E maka berikutna Tuhan si negu-negu dingen iangkipna. Itamana diher pipina, itu sudah skin to skin ya. Dan itu sudah bagian dari takal enda dan bagian dari wibawa. Tapi em ipedeher ku kurum anak-anak e bage. E ncidahken bahwa betapa lanai terturiken kerna keleng ate, jadi ate nandangi si itamaken kurumna e. E maka terakhir nina tungkuk jenari isulangina ia. Bagi kata bibi ndai bahwa ia nggit melupakan kemuliaanna, kinihaganna, janah alu tanna sendiri imamahina, isulangina bangsa Israel enda. Ma bage. Nah, jadi adina arah si enda banci siidah luar biasa kekelengen Dibata man bangsa Israel desken sekalak nande. Nah, anem bage gia kita bisa tadi baca bahwa bangsa Israel ini tidak menurut. Dia malah menyembah kepada dewa-dewa, gitu ya. Dia malah sudah merasakan kasih Tuhan, tapi meresponnya ke yang lain, atau dengan kata yang lain, ya selingkuh gitulah. Gitu dia kira-kira. Dan yang lebih parah lagi, bangsa Israel ipersokenna. La iakuina kai si enggo ibahan Dibata man bana. Ayat 3 ya. Aku si ngangkip-ngangkipsa, aku si ngajarisa, tapi la kepeken iakuina kai si kubahan e. Nah, enda hanya sekedar banci kataken cerita si ipeseh Dibata, oke. Ilustrasi gambaren. Tapi situhuna kekelengen ni Tuhan senina Moria, adina sipikirken sumpama kita sekali bagi Dibata enda. Kuakap, "Ih, anak enda," ninta ma bage ia. Tapi Dibata la bage. "Nggak tahu kau balas budi, aku yang membesarkanmu," dan sebagainya gitu. Tapi ya, Dibata la bage. Engkai? Cuba iperdiatekenndu adi bukandu denga Pustaka Si Badiandu. Cuba perdiateken Hosea 11 ayat 8. Lompat kita sitik ya. Hosea 11 ayat 8. Nina, "Kuga banci aku nirangken kam, o Israel? Kuga banci aku nadingken kam?" Itu kan sebuah, apa ya, ungkapan hati gitu ya. Banci kin kam kukernepken? Banci. Banci kal. Banci kal ikernepken Dibata. Tapi pusuhku erkusur, gelah ola kulakoken si e. Sebab kai? Kalimat terakhir di ayat 8. Sebab kekelengenku man bandu seh kal belinna. Tidak ada ukuran yang mampu menjelaskan kekelengen Dibata man bangsa Israel. Jadi, si tertulis garis merah enda, tapi tulisan merah enda, ini yang penting kita angkat. Nah, temanta i bas wari enda, anak kekelengenku. Anak kekelengenku. Mungkin labo ndauh beda bagi bangsa Israel enda kondisi anak-anakta. Aku tidak mengatakan bahwa mereka itu, dalam tanda petik, jahat bage. Tapi dalam proses pertumbuhanna mbue kin si bage. Adina sikap kapna, "Mak," nina. Adi lit sura-surana, "Mak," nina. Adi la kenca bagi ukurna, "Mama ini." Oh, me bage ya. Ntah pe adi enggo kenca lanai kapna seri prinsipta ras prinsipna, enggo semakin menjauh ia ras kita. Itu kondisi mereka. Tapi si jadi perenungen penekanen man banta i bas kita erbahan PA, e mekapken kita selaku nandena. Nah, e kap genduari kita selaku nandena. Apakah kekelengenta tupung ndube ia tubuh, bage ia si ampu, seri ras genduari? Atau ada yang sudah mulai bergeser? Oke. Si berikutna, apakah mulutta nge ngenca ngatakensa anak e kekelengenta, tapi kita jauh lebih mengasihi yang lain? Contoh, adi bajuta nge salah gosok pembantunta, meseng banna, uring-uringenna banci berminggu-minggu. Tapi adi anakta nge ndai pepekna, oh, biasa nge ateta. Misalna bage ia. Atau yang lainnya gitu. Kalau tas bonia kita ketumpahan kopi, mungkin marahnya menggila. Tapi adi anakta ndai terlambat ku sekolah, ah, biasa nge. Sejauh mana kita betul-betul merasa anak e kekelengenta? Senina Moria si kelengi Tuhan, situhuna kata kekelengenku enda bagi Moria, katakanlah Moria, bagi ibu, bagi nande, situhuna enggo terbukti. Engkai maka bage ningku? Si pertama, sejak dari dalam kandungan, nande ngenca si metehsa kai si terjadi man anak si lit i bas bertin e. Nande. Amin pe genduari mungkin bisa di USG, 3D, 4D, dan sebagainya. Tapi kai pe ningen nande nge si metehsa. Nande nge si metehsa erkusur ia. Ya. Nande nge si enggo 9 bulan ngangkip-ngangkipsa, janah la banci igantiken. Kekelengen e enggo terbukti. Cuba kami kap nande, pake long torso saja lalap, oke. Kan tidak gitu ya. Kita membiarkan diri kita berubah. Em kekelengen, situhuna enggo terbukti sejak dia dari dalam kandungan. Dan bayi itu pernah dalam fase yang tidak akan bisa menggantungkan dirinya kepada yang lain kecuali kepada ibunya. Oke. Nah, tubuh ia ku doni enda penuh perjuangan, penuh pengorbanan, postur tubuh berubah, dan dia menjadi prioritas kita. Bage. Lanai pe kita nukur baju lo dalih gelah anakku e lit bajuna. Lanai pe kita umpamana, ya, mejile langsing lo dalih gelah cukup gizi anakku e arah ASI bas aku nari, gitu. Nah, jadi berasa kekelengen e situhuna murni. Jenari tumbuh kembangnya dari tahun ke tahun, ukuran badannya kita tahu, la pe ia ikut sieteh nukur bajuna, ukuran besaran kakinya dan sebagainya kita tahu. Jadi sebenarnya secara esensi ibu itu sudah membuktikan bahwa anak e memang betul-betul kekelengen. Kekelengenta. Tapi seiring dengan berjalannya waktu, terkadang kita pe terkikis. Bage, adi tading nge anakta i rumah labo siakap dalih, tapi tading HP-ta si ulihi. Muat tunduh pe HP-ta nge si belei-belei, tapi anakta la kita sempat didong-doahkenca umpamana, ya, seiring berkembangnya waktu. E makana i bas PA enda, si pemena la banci lang senina Moria, marilah kita yang meningkatkan kembali kualitas kekelengenta man anak-anakta. Paling tidak seperti semula ketika kita pertama kali bertatap muka dengan dia, atau ketika pertama kali kita tahu bahwa kita sudah positif, gitu ya. Jadi, engkai maka bage ningku, la pada ndauh-ndauh, bahanlah Dibata jadi usihenta. Lihat betapa Tuhan banyak dikhianati, Tuhan tidak diakui, tapi Tuhan tetap setia. Tetap Ia engkelengi bangsa Israel. Tetap icidahkenNa konsisten Ia nandangi perbahanenNa. Enggo kal tehNa jelas-jelas bangsa enda megendel. Tapi Ia tetap setia. Nah, jenari megenggenglah kita, senina Moria, i bas engkelengi anak-anakta, ya. Jangan, "Udah berapa kali Mama bilang? La pernah bagikenmu," ninta bage. Dibata dikhianati oleh bangsa Israel, tapi Dia tetap setia. Amin pe mungkin satu dua kali Dia mendidik bangsa Israel dengan memberikan hukuman, bage ya. Nah, maka kita pe bage, megenggenglah kita. Nggak ada istilahnya kau tidak lagi jadi anakku. Jauhlah itu dari kita, ya. Megenggeng kita i bas engkelengi anakta. Oke, e maka, sorry, koneksinya nggak bagus. E maka rusurlah sibelasken bahwa ia kekelengenta. Apa sih bahasa sekarang untuk ngatakan ia kekelengenta? Anak yang kusayangi, umpamanya. Nggak ada yang lain selain kam, atau apa gitu. Bikin panggilan kita kepada mereka. Dan itu bukan hanya dari mulut, teridah arah perbahanenta. Ya. Jenari tetaplah kita erlajar kerna dunia anakta zaman sekarang gitu ya. Kalau dulu mungkin kalau kita lit si ratengen man banta, la kita pang nurikenca man orang tuanta. Tapi lihat perkembangan zaman. Adi la bage siban, dauh anakta i bas kita nari. Anak yang masih kecil, lain caranta ngkelengisa ras si anak remaja, ras si enggo permata. Tentu berbeda caranta. Tergantung kuga perkembangan kegeluhenna, kebutuhenna, dan juga tipikal pribadinya gitu. Jadi mau nggak mau, jangan kita bilang, "Mama, ini cukuplah, udah capek cari uang. Ngerti min kam, nakku, begini min kam." Jadi kita tuntut dia yang memahami kita. Itu terbalik gitu ya. Tandana ia anak kekelengenku, ya mau nggak mau ya kita yang harus selalu belajar. Jenari jadiken dirinta jadi teladan man bana. Ya, bukan hanya teori, Tapi kitalah yang menjadi teladan dia, bukan nande si anu, bukan liat mamak si anu gitu. Tapi diri kita. I bas kita erkiniteken, dingen i bas kita geluh secara bijaksana, kitalah yang menjadi teladannya. Sebab kai? Sebab adi la kita nandena ise nari. Adi arapkenndu anakta ikelengi kalak si deban, banci jadi ikelengina. Tapi kalak engkelengi anakta karena ada maunya, itu jujur. Guru misalnya, gitu ya, supaya anakndu tetap belajar di situ, selalu ada begitu. Tapi kita, sebelum kita melihat dia juga kita sudah menganggap dia yang paling spesial dalam hidup kita. Maka adi la kita, ise nari kin kapndu si banci jadiken anakta kekelengen. Oke, ini terakhir kekelengen kami Moria. Ini ada video singkat. Cubaken kari turikenndu sitik kai si idatndu arah video enda, ya. Arapenta kari arah si enda banci tambah-tambah kengasupenta guna menjadi nande si dem alu keleng ate. Ini iklan sebenarnya ya, iklan, tapi punya nilai yang sangat luar biasa. Hah? Sejak kecil, saya selalu tahu apa yang saya inginkan. Selalu tahu apa yang ingin saya raih. Dengan kerja keras, dengan tangan saya sendiri. Bapak Jati. Sampai Nomor rekening. Pada suatu hari, saya diingatkan sesuatu yang mengubah hidup saya. Jati, apa pernah kamu melihat tangan dari ibu kamu? Ibu saya tukang sampah, Pak. Tangannya selalu kotor. Jadi, saya nggak pernah perhatikan tangan ibu saya. Satu tangan ada lima jari. Dua tangan berarti ada 10 jari. Sekarang kamu pulang ke rumah dan kamu lihat tangan dari ibu kamu. Kalau kamu sudah paham, kalau kamu sudah mengerti, kamu kembali lagi ke sini dan kita ngobrol lagi. Ya. Selama ini, saya tidak pernah memperhatikan tangan ibu saya. Tangan yang merawat saya. Membesarkan saya. Menjaga saya. Melindungi saya. Bu. Eh, Jati, udah pulang? Gimana hasil wawancaramu? Kalau nggak diterima, nggak apa-apa. Pokoknya kan udah usaha, kan? Bu, boleh lihat tangan Ibu nggak? Kenapa? Kamu mau meramal bisa baca garis tangan Ibu? Ini kenapa, Bu? Ibu waktu bersihin bekas bangku besi, Ibu ndak lihat yang ada yang tajam, luka jadinya. Kalau ini? Waktu itu Ibu lagi nyapu di jalan, kamu telepon. Bilang bahwa kamu lulus di tes yang pertama dengan angka bagus. Ya, Ibu senang banget. Nggak lihat lagi ada kayu yang nyelempit di tangkai sapu Ibu. Eh, Jati. Pagi, Pak. Pagi. Gimana kabar kamu hari ini? Semuanya terlihat berbeda hari ini, Pak. Maksudnya? Dua tangan 10 jari. Tangan ibu saya dan saya, 20 jari. Dan bila bersatu, kita bisa menjadi lebih kuat. Tangan ibu saya tidak hanya membesarkan saya, tapi juga merupakan sebuah pengorbanannya dalam membesarkan saya. Dan keberhasilan datang dari sebuah pengorbanan. Apa pun hasilnya, kita tidak akan menyerah pada komitmen kita. Bagus, Jati. Oke, Jati, selamat datang di keluarga kami. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Jati? Bu, Jati diterima kerja, Bu. Mulai sekarang, saatnya Jati yang mengurus Ibu. Bu, makasih ya. Oke, mungkin satu atau dua orang bisa share apa yang kamu dapatkan dari video singkat itu tadi. Silakan. Sentabi Pendeta, aku la kap ndai kuidah video singkat ndai, la sudah muncul, cah munculna. Pakena idah kena ka? Iya, jelas. Si Devan. Iya, jelas. Maka bas HP ku la muncul. Jelas, jelas. Sinyal, sinyal. Ina geserndu ia, la idah videona, Bi. Jadi dia harus di tampilan paling depan. Tampilan depan. Harus tampilan depan, dia kan. Oh iya, turiken dage ya. Jadi, silakan, apai kam satu atau dua orang kasih, apa namanya ya, apa yang kamu dapatkan? Respon, ya. Ya, man kita senina-senina Moria ya. Apai kita si mbere respon kai isi si layar si enggo sidah ndai. Apai perlu dalih ya? Aku satu ya, Bi Diaken. Oke, ayo. Aku Nande Elma Ginting, Pendeta. Jadi kalau ya, menurut aku itu video memperlihatkan bagaimana kasih ibu itu sepanjang jalan ya. Jadi walaupun anaknya mungkin nggak pernah melihat tangan, apa namanya, tangan ibunya gitu ya, tapi dia tetap berusaha gitu bagaimana bisa mendidik anak gitu ya, memperjuangkan anak hingga waktu itu dia mau wawancara kerja seperti itu. Kalau aku itu dia, Pendeta. Oke, bujur melala. Apai kam sada nari mungkin? Sada nari, ayo. Apai Mama Ruth? Pas bas layar ke Mama Ruth. Soalnya nindu kari tan Nora Emeritus halus. Orang ini keren kok. Ayo, ayo, ya, jawab ya. Hai nindu Nande Ruth. Aduh. Aduh, ayo. Kalau aku pribadi sih sama seperti apa kata Kak Irma tadi ya. Bi, kasih ibu itu, kasih orang tua itu rela berkorban lah untuk anaknya. Jadi, la terkataken lah gitu ya. Itu dari aku, bujur. Ue. Iya. Ya. Kita lupa ngataken bujur, mau bagaimana? Ya, ya, ya. Jadi, tadi kita bisa lihat ya di video itu, nggak ada malu untuk seorang ibu melakukan pekerjaan kalau itu memang bisa mendukung anaknya. Tadi kan diakui anaknya ya, ibuku seorang tukang sampah. Oke. Nah, artinya perjuangan. Nah, lalu kemudian entah kenapa calon direkturnya itu menyuruh dia melihat tangan ibunya. Lang sedekah enda me labo pernah. Janah nande-nande pe me labo nina, "Tengok aku udah capek kutip sampah, masih malas-malasan," atau dan sebagainya. Tidak gitu. Bahkan setelah disuruh calon direkturnya itunya, baru dia, "Ini kenapa ya? Ini kenapa?" Gitu kan. Artinya memang ibu ini melakukan banyak hal untuk anaknya. Bage. Dan akhirnya dia menyimpulkan, bage, menyimpulkan, "Ibuku bukan hanya membesarkan aku, tapi ibuku berkorban, berkorban untuk aku." Jadi pertanyaan bagi kita, seiring dengan perkembangan zaman ini, sejauh mana kita sudah berkorban untuk anak-anak kita? Tentu tidak harus menjadi tukang sampah, atau bisa saja tidak harus kita yang turun langsung, tapi sejauh mana pengorbanan kita untuk anak-anak kita. Si berikutna, si jadi perenungen i bas ulang tahun anak KAKR, sekali me sirayaken me bage, si lit kam anak KAKR-ndu, kam akan duduk bersama, kan begitu. Mari lihat dia bukan sebagai beban. Diganlah galang ne dape gitu. Tapi lihat dia sebagai permata yang sangat luar biasa. Yang kam kasihi, yang sangat kam ingin proteksi dia gitu. Jadi, tidak cukup apakah itu boneka, apakah itu buku, apakah itu uang jajan ditambah sebagai kado, tidak cukup. Tapi lebih daripada itu, jadikan dirindu sebagai kado di ulang tahun KAKR ini. Nande si tuhu-tuhu engkelengi anakna. Ntah pe Moria si tuhu-tuhu memperdiateken KAKR sebagai persekutuan kategorial gitu ya. Kalau kam sentabi ya, senina Moria kerina, kita udah cukup lah gitu. Kita bisa mencukupi apa yang kita perlukan, kita bisa pilih apa yang kita sukai dan sebagainya. Tapi untuk mereka, they are beyond to you gitu ya. Mereka tergantung kepada kita. E maka adina 100 ngenca ninta, 100 ngenca alokenna bage. Tapi jangan salah, bisa jadi mereka akan cari 900 di luar sana. Kenapa dari anak kita erlajar ngawan, ingawanken masuk ku Permata, banyak yang hilang? Karena di situ pintu bagi mereka untuk merasa, "Oke, I'm free now." Dan mereka mencari di luar sana. Maka sebagai Moria, marilah tetap jadikan mereka jadi kekelengenta si luar biasa. Jadi, kita bukan hanya membesarkan mereka, tapi kita berkorban bagi mereka. Dan dia bilang tadi terakhir kan, 10 jari ibuku, 10 jariku bisa bersama-sama. Nah, artinya kita juga bisa terbuka bagi mereka bahwa, "Mari nak, kuajari min mama, kam mau kayak mana kin mama bikin?" Gitu ya. "Aku mamamu ya, kau dengarkan aku ya, dari dulu aku." Nggak kayak gitu zamannya sekarang. Anak-anak semakin kita marahi, semakin menjauh dari kita. Tapi mari kita ajak bersama-sama membicarakan tentang kehidupan mereka. Em ndai si ikataken i bas tujunta, megenggenglah kita. Desken Dibata si tetap megenggeng engkelengi bangsana. Maka semoga HUT KAKR tahun ini bisa membawa pembaharuan bukan hanya bagi anak-anak, tapi bagi kita sebagai ibunya juga. Agak sedikit semakin berbeda lah cara kita. Yang terakhir, kekelengen ni Tuhan, si erbahanca kita jadi nande enda Dibata. Ya, labo anakta, tapi Dibata erbahanca kita jadi nande. Ya, maka usihlah Ia dan bertanggung jawablah kepada-Nya. Jangan tuntut kepada anak kita apa yang nanti kau lakukan kepada aku. Nande si bas video ndai pe bage, "Santai aja ya anakku, adi la pe kari dat lo dalih." Gitu. Ya. Kita jangan menuntut balasan kepada anak kita. Karena kita menjalankan tanggung jawab kita sebagai nande, erkiteken kita pertanggungjawabkensa man Dibata. Persoalan nanti kalau dia balas budi, berterima kasih, dan bilang, "Bu, kini giliranku yang menjaga ibu," itu soal nanti. That is bonus. Gitu ya, itu nanti, bukan yang akan kamu harapkan dari sekarang. Enda me kuakap ia, senina Moria, mbera-mbera Dibata si pengasup kita jadi ibu yang istimewa bagi anak-anak kita. Bujur. Bujur. Bujur, Pendeta. Amin. Bujur, Pendeta. Iya. Jadi, gundari serahken kami man kam pengurus Moria, pengumuman gelah ras topik doa syafaat. Sekalian catatken bahan doa syafaat ya, Pendeta. Oke, oke. Ya, silakan kami man pengurus Moria. Oke, terima kasih Pendeta untuk firman pada malam hari ini. Untuk seksi persekutuan mungkin boleh bermomo untuk PA kita minggu depan. Mak Rada. Lalu Mak Rada suruh. PA, PA. Ya, untuk minggu depan, Kak. Untuk minggu Rabu depan, si menjadi nyonya rumah, Moria sektor Efrata ya. Jadi je Efrata. Penyimpul, hah? Rame, rame. Efrata. Penyimpulnya tetap pendeta, soalnya kan harusnya kan hari ini kan diaken. Ya, ya. Kan dibikin pendeta. Terus ya, kutanya tadi apa dia siap minggu depan? Katanya belum siap juga, kan lagi di Medan juga diaken. Ya, maka tetap Pendeta Beru Ginting ya, pendeta kita. Oke. Nyimpul, iya, oke. Ngenca momo ya. Topik doa syafaat, gelahna kari enggo icatet lebe. Kai si man totonken? Nande Hana ndai, Pendeta, Nande Hana jenari isolasi mandiri i Medan. Mau balik ke Jakarta la banci perban ini. Covid ya. Ya. Priscilla. Christian. Christian Sembiring. Iya, betul. Christian Sembiring. Katan kerna opname, Pendeta, Christian Sembiring lagi opname. Oke. Ya, kai deba? Riki tadi, Mama Riki. Kena. Iya. Nande Riki Sitepu, pagi-pagi ndai orang tuana enggo ngadap Tuhan Dibata, ras gundari paksa bas perdalanen, paksana naik pesawat i gundari. Iya, iya. Dea kurang sehat. Oke. Dea kurang sehat. Oh, Dea, Dea. Panas telu ari. Ya. Dea Tarigan, Dea Tarigan, Dea Beru Tarigan lagi panas telu ari nina. Oke. Kita Moria. Dea enggo Permata, Dea Permata, Christian ndai KKR denga, Hana, Nande Hana, Moria. Jadi ada catatan ka pe man pendeta mungkin. Kita semualah Moria-Moria supaya sehat-sehat. Iya, betul, Bu. Supaya sehat-sehat kerina Moria. Saja. Pendeta ya. Sidang sinode kita juga, Kak. Ya, sidang sinode. Oke. Oke, enggak. Jadi gundari serahkan kami man pengurus Moria untuk persiapan ulang tahun KKR ta. Bage pe, apakah enggo hadir i jenda Ketua KKR, Bapak Elma? Hadir gak? Aman, aman, Bi. Udah siap. Aman. Sekretaris. Ya. Bapak Ruth, silakan, Nande Ruth. Iya, sebentar, sebentar, Kak, sebentar, Kak. Ya. Ini anak-anak KKR sudah join di ruangan ini, Bi. Sehat. Sekretaris KKR udah sehat, dia juga habis Covid ini, Pendeta. Mana dia ini, entah kulihat layar ini. Nande Adelia Sipayu mungkin bisa diajak KKR yang ada di ruangan, yuk. Biar kita sama-sama tiup lilin bersama BP KKR yang sudah hadir di ruangan. Sudah hadir Adelia Sipayung. Sebentar ya, Pendeta, dipanggil-panggil dulu ini BP KKR sebentar. Iya, ya. Ternyata banyak yang udah punya anaknya remaja-remaja. Kak Sri aman, Kak? Aman, adik baik. Oh, iya, mantap. Iya, Bu Bendahara. Dan spotlight ya, ini bendahara KKR kita, iya, Ora Pertua Andelta. Langsung pakai baju pelayan KKR. Iya dong. Harus dong. Bapak Ruth sudah di ruangan, Mama Ruth. Ya, ini layarku. Bentar ya. Oke, ini sekretaris KKR kita, Bapak Ruth Ginting. Iya, mejuah-juah. Mejuah-juah. Iya. Satu lagi ketuanya join masuk ya. Iya, ya pas. Kemarin itu acara KKR yang mengisi liburan keren ya, Klender. Bikin tenda di rumah masing-masing. Oh iya, iya, me bage guru KKR jawab, guru KKR BP. Iya, tahun yang lalu, Pendeta. Iya, iya, tahun lalu, betul. Itu karena pendetanya juga pro KKR, narasnya juga. Pendeta man, naras guru KKR. Iya. Ya, enggo je lengkap BP-na teluna. Ya, silakan kami man Moria. Nah, pendeta itulah pendeta. Glory, tiup lilin, Glory. Iya nih, Bi, udah disiapkan di sini lilinnya nih sama kuenya. Iya. Moria, Nande Elma. Oke, silakan musik ya, Bi. Nande Meli sama. Oke, silakan. Langsung bawa. Kirain ada yang ngomong dulu. Nanti, Bi, habis tiup lilin. Nande Meli, sinyal. Oke deh. Perban gundari ulang tahun anakta, KKR-ta, selamat ulang tahun ninta man anak-anakta, bage pe mewakili guru KKR-na. E maka kita pe harus menjadi anak-anak. Gundari kita rende bagi anak-anak, ertepuk tangan kita kerina ngendeken selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita doakan. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita doakan. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Panjang umurnya. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Si itu ada dua telu, maka tiup KKR-ta, bage pe guru KKR-ta lilinna. Satu, dua, tiga. Tiup lilinnya. Tiup. Iya. Sudah. Jadi, sekarang potong kue ya? Nggak ada, Bi. Potong kuenya, potong kuenya. Gimana nggak? Potong kuenya Ama Glory, ya. Jadi gundari si begi lebe kata bas BP Moria nari, si ban ulang tahun KKR bas berngi enda. Man kam BP Moria, persilahkan kami. Iya. BP Moria. Kakak Mama April ada? Enggak, Nande Lia ada, Nande Lia. Ayo buka Mama Lia. Ayo Kak, ya, Kak. Yo. Ya, bujur. Kami bas BP nari ngataken man anak-anak KKR kami selamat ulang tahun ke-131 ya, umur yang sudah panjang banget buat anak KKR semuanya. Jadi buat anak KKR kami semakin takut sama Tuhan, semakin rajin ke gereja, terlebih buat guru-gurunya. Terima kasih buat guru-gurunya semuanya. Buat anak-anak semuanya, udah membimbing anak-anak KKR semuanya. Jadi banyak karakter yang kam hadapi buat anak-anak, tapi kam tidak jenuh-jenuh menghadapi anak-anak. Terima kasih buat kam guru. Selamat ulang tahun anak-anak KKR. Selamat tahun, bujur BP Moria, gundari begiken kami pesan mi bas kam BP KKR. Dipersilahkan kami. Ya, ini Bang Dion atau Kak Sri? Ketua, Sekretaris, Bendahara. Ketua, ketua aja. Ya. Ya, ketua, ketua. Baik, terima kasih buat moria-moria kami yang luar biasa malam hari ini. Terkhusus ini luar biasa karena malam hari ini ada pengurus pusat KKR hari ini hadir ini. Terima kasih sudah dihadirkan Pendeta Oklin ya. Jadi pertama kami mengucapkan terima kasih sekali lagi untuk sudah mengingat ulang tahun KKR yang ke-131. Nah, walaupun secara online tapi tidak mengurangi makna karena pada malam hari ini luar biasa. Moria juga hadir sangat banyak ya. Dan ini menandakan bahwa semua Moria itu betul-betul memperhatikan KKR. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, kami juga bersyukur karena selama kami melayani di KKR itu belum pernah sekalipun orang tua, apa namanya, komplain ke kami guru KKR. Artinya orang tua sangat mempercayakan anak-anaknya ke kami para pelayan KKR begitu ya. Kalau ada satu dua ya wajar gitu ya, kalau terlalu banyak ayat hafalan gitu ya, karena memang sekarang kan sistemnya online. Jadi dikit-dikit ayat hafalan lagi, ayat hafalan lagi, ya wajar ya. Karena kita nggak bertemu tatap muka, jadi semua serba recording. Jadi mungkin orang tua agak capek, tapi kalau kebetulan aku sebagai wali kelas di kelas Batita, itu nggak ada yang komplain tuh orang tua gitu ya, kalau disuruh ayat hafalan, lalu kemudian disuruh apa, ikut pengisi ibadah secara recording, semuanya mengikuti. Jadi terima kasih, walaupun dalam masa pandemi, ternyata setahun ini tidak membuat pelayanan KKR itu menjadi tidak ada gitu ya. Justru makin, apa, dengan masa pandemi ini kita jadinya semakin tahu potensi anak-anak, bakat anak-anak melalui media yang, apa namanya, cukup canggih kalau aku bilang gitu ya. Dan tantangan bagi kami juga para pelayan KKR karena jujur ini buat Pendeta Oklin kami belajar semua begitu ya, sistem bagaimana ibadah melalui Zoom, bagaimana ibadah melalui streaming YouTube, semua belajar begitu. Karena kalau tidak kan nggak bisa ngajar anak-anak sama sekali. Jadi terima kasih buat orang tua kami yang selalu mendoakan kami untuk bisa mendapatkan ilham, mendapatkan pemikiran yang baru untuk bisa beradaptasi dengan teknologi begitu. Itu saja dari kami. Terima kasih buat moria-moria kami yang luar biasa pada malam hari ini. Bujur. Bujur, terima kasih Guru KKR, kami yang berterima kasih. Jadi gundari sebelum kita doa, doa persembahan kari babai tuan rumah yang kena Nande Edu, bage pe lanjutken doa syafaat, sabap pendeta kita, totoken kari KKR kalender pendeta tambahna. Gundari serahken kami man songni beder lebe rende kita ban sada lagu Nande Meli, maka langsung doa syafaat. Bibi Diaken? Ya. Kalau boleh nanti tolong dimasukkan dong anak KKR kita yang kena leukemia itu di Bandung. Itu Christian Sembiring itu lagi Sembiring, ya. Kubilang tadi, ya. Enggak kubilang penyakitnya. Nanti kalau boleh tolong dibawa dalam doa ya. Jadi kena leukemia Pendeta Oklin. Iya, oke. Christian Sembiring. Ya kan, persembahan ya. Gimana ini persembahan? Oh iya. Iya. Persembahlah lebe rende kita, maka dalam persembahan. Serahken kami man kam song leader, bawe lagu, maka dalam persembahenta lanjut kari kedua persembahan si babai tuan rumah Nande Edu. Oke, so perdalan persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 445. Ya, doa persembahan Nande Edu. Bujur. Ya. Pebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa si meganjang ringan bas kerajaan surga, Tuhan, i bas jam berngi enda Bapa, mulih kami ngataken bujur man bandu Tuhan, sebab igejapken kami bekas lias perkeleng atendu nandangi kami Bapa, i bas sada wari enda banci kami ndalani dahin kami, bekas pemasu-masundu banci ka pe kami pulung bas paksa enda, i bas ngikuti kebaktian PA Moria kami secara gabungen. Walaupun bas paksa enda secara Zoom denga Tuhan. Tapi kami ermeriah ukur kerina Bapa, terlebih-lebih bas paksa enda pas ka kal kebetulan ulang tahun KKR GBKP kami per 131 tahunken. Tuhan, kerina bekas pengarak-ngarakndu, maka kerina perdalanen PA kami pe bas paksa enda banci erdalan alu mehuli. Bage ka pe Bapa, man pendeta kami si enggo mereken kerna katandu ndai Bapa, melala kal igejapken kami, idat kami pemeteh uga kami seharusna i bas ngajarken anak-anak kami, anak-anak i tengah jabu kami, sekalak-sekalak Bapa. Gelah banci min arah kami ngajarken anak, dalanken kami arah firman Tuhan, gelahna anak-anak kami pe Tuhan banci bertumbuh, banci berkembang, banci kegeluhenna pe banci seturut ras kehendakndu Bapa. Bage ka pe Tuhan, moria-moria kami bas paksa enda melala si mungkin la sempat banci ikut bas PA enda pe Bapa, Kamlah si masu-masu ia kerina Tuhan, gelah bas minggu si rehna pagi banci ka ia ikut ngambil bagin, gelahna banci kami ras-ras i bas ngikuti PA kami. Bage ka pe Tuhan, man pendeta kami, Pendeta Oklin Tarigan Tuhan, Kam si ersemulih man bana Tuhan, arah kata si enggo pesehna kerna katandu ndai Bapa, Kam si masu-masusa gelah banci pe dalanken kami bas ngepkep ras ngajari anak-anak kami. Pendeta kami enda pe Kam si masu-masu kegeluhenna Tuhan, anak-anak i tengah jabu pelayanenna, bage ka pe kerina kesehatenna sekeluarga Bapa, Kam si masu-masusa kerina Tuhan Yesus. Bujur Bapa, bage ka pe Tuhan, enggo ka ndai ibereken kami persembahen si rehna tek kami bas Kam nari, arah pemasu-masundu pendahin kami Tuhan, gelah banci min arah persembahen enda Bapa, gelahna perdalanen gerejandu pe reh ulina Bapa. Bujur Tuhan, bagem toto persembahen kami enda reh kami ngadap man bandu i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Jenari pe Tuhan, ertoto kami nandangi situasi piga-piga kekelengen kami si kote daging kulana. Ertoto kami nandangi anak kami, Christian Sembiring, si iopname i rumah sakit erkiteken pinakit si erdenden i basa. Idat kami berita maka anak kami enda ia terkena pinakit leukemia. Tuhan, secara manusia, tuhu begi berita enda erbahanca bene kal iakap kami, gulut kal ukur orang tua. Tapi Kam Dibata, Dibata si erkuasa, doni ras kerina isina enda pe ngasup Kam nepasa. Dingen tek kami Tuhan, Pinakit si erdenden i bas anak kekelengen kami enda pe ngasup Kam ngangkatkenca i bas waktu si mehuli iakap Kam. E maka tetaplah Kam si mereken kesabaren man kerina keluarga, terlebih-lebih man anak kekelengen kami enda. Pegegehi Kam ia, Tuhan, lawat Kam ia, dampingi Kam ia i bas ia ngejapken kesakitan i bas tubuhna. Jenari pasu-pasu kerina para medis, obat-obatan si isehken man anak kekelengen kami enda. Janah kiniteken kami ngatakenca la lit si metahat i bas Kam, o Bapa. Adi deleng-deleng pe ngasup Kam mindahkenca, maka anak kekelengen kami enda pe tek kami belin kal keleng atendu man bana. Campur tangan Kam i bas proses pemulihenna. Pe anak kekelengen kami, Dea Tarigan, enggo telu wari ia demam, Tuhan. Kam dage si masu-masusa anak kekelengen kami enda. Mungkin ia butuh istirahat, mungkin ia butuh menambah suplemen, mungkin ia butuh nambahi obat-obaten kempak daging kulana. Kam nuduhkenca apai si iakap Kam si mehulina segelah banci fit kembali kondisi tubuh kekelengen kami enda. Pasu-pasu keluarga, orang tua, nande terutama, segelah banci i bas kekoten anak kekelengen kami enda pe tetap jadi perhatian, dingen pe banci mereken motivasi ras pendampingen si mehuli. Ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi kekelengen kami, senina kami, Moria nande Hana, si genduari pe sangana ndalani isolasi mandiri i Medan. Bapa, Kam dage si nemani kekelengen kami enda, bahan maka la akapna melungun amin pe ia harus iisolasi. Tetap Kam si pegegehi ia, bere maka semangat e turah i bas pusuhna. Gelah alu bage, Tuhan, i bas proses isolasi enda, kondisi fisikna semakin baik, dingen pe banci ka mulihken ia ndarat i bas ruang isolasi, terlebih-lebih banci mulih ku Jakarta dem alu kejuah-juahen. Inget kami pe, o Bapa, kerna kekelengen kami, nande Riki Sitepu sekeluarga, i ja orang tua kekelengenna enggo ngadap ku Tuhan. Ceda atena, Tuhan, dingen pe arus ia ndalani perdalanen si gedang guna banci seh ku kuta. I bas si enda, o Bapa, pasu-pasu Kam kekelengen kami enda, gelahna banci mejuah-juah ia jumpa ras kerina keluarga, ngadep-ngadep jenazah, bage pe naruhkenca ku ingan pengadi-ngadinna. Tetap Kam si erkuasa, terlebih-lebih Kam si jadi pengapul, pengapul si tuhu-tuhu man bana. Kami kerina naruhken kekelengen kami enda i bas toto, segelah banci ka mulih ku Jakarta dem alu kejuah-juahen. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas wari si pepagi melai, benaken me sidang Majelis Sinode. Enda dahin si mbelin i tengah-tengah gereja kami. Janah enggo itentuken perwakilen kami kerina si ngikuti sidang sinode enda. Ertoto kami, Tuhan, segelah utusen GBKP Majelis Runggun Klender banci tuhu-tuhu jadi wakil kerina perpulungenndu i bas ngikuti sidang sinode enda. Tuhu enda sidang sinode si berbeda ras si sebelumna, tapi tek kami, Bapa, kerina anak-anakndu si jadi peserta pe ibereken Kam gegeh guna ndalanisa. Kerina perlengkapen teknologi si ipakeken guna pelaksanaan sidang sinode enda pe Tuhan si masu-masusa. Pemenana nari seh ku pendungina, Bapa, Kam si erbahanca kerina erdalan alu mehuli. Pedauh sura-sura si ilat, o Tuhan, bahan maka kerina kami tuhu-tuhu mpermuliaken Kam i bas perdalanen sidang sinode enda. Wari enda, Bapa, raduken ras kami, irayaken kami ulang tahun Persekutuan Kategorial KAKR. Kam dage si masu-masu kerina anak-anak kami, KAKR GBKP, i ja pe ringan, khususna KAKR GBKP Runggun Klender. Bereken maka anak-anak kami enda banci jadi generasi gereja si tuhu-tuhu tutus, si tuhu-tuhu erkeleng ate nandangi gereja GBKP. Tentu si e kerina banci idatna arah usihen si icidahken kami, arah pengajaren guru-guru, bage pe arah program-program si iaturken pengurus. E maka Tuhan si masu-masu guru KAKR, radu ras kerina pengurus, gelah tuhu-tuhu tutus i bas ngukuri pelayanen nandangi anak-anak kami enda. Bere Tuhan ngasup kami bekerja sama antara kerina persekutuan kategorial guna mendukung anak kami si kitik denga, sebab ku kami me ia bergantung, dingen pe kami me si jadi usihenna. Bujur Bapa, pengasup dage kerina Moria GBKP Runggun Klender pe banci jadi usihen, banci jadi nande si tuhu-tuhu erkeleng ate, la saja nandangi anak ipupus, tapi pe man kerina anak-anak si lit i sekelewetna. Gelah alu bage Tuhan, anak-anak kami gejapken keleng ate Tuhan, arah kerina pernanden, arah kerina Moria si lit i Runggun Klender enda. Bujur Bapa, iujungi kami me PA kami enda, tetaplah Tuhan sekawal kami i bas kerina aktivitas kami, terkhusus mentasi berngi si gelap enda. Alemi kerina salah dosa kami, o Tuhan, petunggungken kami penangkih pertoton kami. Sebab reh kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kita ertoto pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Iya, jadi PA-ta enggo dung, melala bujur Pendeta. Selamat malam. Sama-sama. Terima kasih, Pendeta. Terima kasih juga karena sudah diundang ketemu dengan Moria Klender. Selamat ulang tahun KKR. Sebentar ya, Pendeta, kita mau foto dulu sesi terakhir. Oh, iya, biasanya boleh. Kita ada foto. Tetap semangat pengurus KKR ya, jangan lelah. Makasih dukungannya, Pendeta. Selamat ulang tahun KKR. Gimana gayanya ya? Sebentar, sebentar, ya kan. Jadi yang hadir hari ini luar biasa ini, 36 tambah anak KKR-nya yang luar biasa nih, ada sekitar 15 join anak KKR kita pada malam hari ini. Terima kasih ya buat Moria yang sudah mengajak anak KKR kami. Oke, kita mau foto bersama. Gimana kita bikin gayanya, guru KKR? Betul. Yang lucu aja, yang lucu. Hah? Yang lucu gimana, Reva? Lari. Natania, Laura, gimana biasanya gaya KKR, Nak? Erin, Adelia. Acel, gimana, Dek? Acel, Acel, Dek. Tanya Acel. Acel nih, biasanya pose-nya nih. Ayo, gimana gayanya? Biar ngajarin mama-mamanya nih, Morianya nih, gaya, ayo. Gayanya gimana? Udah mulai ngantuk dia. Adelia. Natalia Laura sudah ada itu gayanya. Iya, Natalia Laura. Mana nih Natalia Laura gayanya nih? Kakak belum ketemu. Oh, ada. Nah, Permata juga ada tuh si Alvin, selamat ulang tahun KKR nih, Alvin. Ada anak KKR besar di sini. Oh, Alvin mau join. Gimana, Reva? Kita bikin gayanya Rika. Natania Ginting, Laura, Adelia Sipaing, waduh, rame. Oh, Gea, kata Gea begini. Semua Moria berarti harus ikutin kata. Kita ikut apa kata KKR dong. Yuk, KKR. Siap. Ambil ya fotonya ya. Satu. Mama Adel, Mama Adel. Dua, tiga, Bapak Rut, ayo join Bapak Rut. Ajak anak KKR ini. Yuk, siap, satu, dua, tiga. Ketua tadi ketua KKR kok belum? Oh, ketua KKR belum join. Oke, siap ya, satu, dua, tiga. Terima kasih. Masih ada nggak? Sekali lagi atau bagaimana? Ada Eca juga nih join. Mana, Ca? Gaya kita, Ca. Ayo dong, kali ini kan ulang tahun KKR, jadi KKR yang, Itu Adel, Adel bilang love. Ini, iya, Del. Mana? Oh, love. Mana, mana, love? Sebentar ya. Kita bikin gaya love ala Adel, sebentar. Kita spotlight mana Adel? Love begini, Del. Love gimana? Enggak, atau peace aja? Oh, peace aja. Kata Adelia, Patricia, sama Axel, peace aja, peace. Peace, peace. Peace. Oke, siap peace ya. Kita kan udah akan begini, Del. Oke, siap. Satu, dua, tiga, peace. Salam sukacita dari KKR. Terima kasih Senina Moria semua. Terima kasih pendeta kami, Pendeta Oklin dan Pendeta Evida. Terima kasih BP KKR yang sudah join. Bujur, Pendeta. Terima kasih, Pendeta. Selamat sidang besok. Ya. Selamat sidang untuk pendeta-pendeta. Terima kasih, Bi. Pendeta.